Tulak ke pasar menukar bila, bila ditukar bawa ke sini. Ulun Rumaisa handak bekisah, kisah legenda batu laki wan batu bini. Ui panuntun, assalamualaikum. Napa habarnya? Dangarilah kisah ulun. Bahari tu ada janda tuha nang membari maras tu kada. Ngarannya Diang Ingsung, laki sidin lawas sudah meninggal. Jadi sidin hidup wan anak seikungannya nang bangaran Angui. Han, si Angui ni bauntung baiman banar. Kakanaknya ni rajin mengganii umanya wan jua inya panyabar banar. Saban hari Angui mengganii umanya bacari paikat di hutan. Paikat itu imbah tu dijual ka pasar. Tapi ya, sudah jua Angui ni bagawi tumbang tumbalik, tapi ai duitnya yang didapatakan ni saikitannya haja. Suatu hari Angui membawa paikat ka pasar, kada lawas datang seorang saudagar nang sugih banar. Sidin katuju wan paikat nang dijual Angui. Saudagar ngitu jua kagum awan budi basa Angui. Sikapnya supan, santun, wan ramah. Nah, panuntun, kikira kaya apa lagi kisah tatarusannya? Dangari lagi lah bujur-bujur. Isuk harinya, sakalinya saudagar itu datang pulang, Angui pun lakas manyambut sidin. Lalu ditakuninya, "Selamat pagi, Pak. Apakah pian handak manukar paikat ulun pulang kah?" Angui batakun. Saudagar ngitu takurihing haja. "Kadada, aku datang ada urusan lain. Aku handak manyuruh pian umpat bagawi di kapal. Aku ni badagang kalo. Nah, makanya perlu karyawan nang rajin macam pian. Jadi kayapa? Pian handak kah umpat bagawi di kapalku?" Angui takajut. Inya kada kawa langsung manjawab. Inya handak minta izin dulu wan umanya. Saudagar ngitu paham, lalu bapadah bahwa akan datang pulang isuk harinya gasan mandangar jawaban si Angui. Ui panuntun, kikira Angui hakun kada umpat si saudagar? Takuruhi nah, ulun batarus nah mangisahakan. Angui pun bulik ka rumah, lalu mangisahakan tawaran ngitu ka umanya. "Ma, ulun dibawahi saudagar bagawi di kapalnya. Sabujurannya ngini kesempatan nang bagus pang, Ma ai. Mun ulun bagawi lawan saudagar ngintu, kita bisa dapat duit banyak, hidup kita bisa berubah," ujar Angui. "Uma nak, ikam handak tulak maninggalakan mama kah?" ujar mamanya sedih. "Tapi amun ikam handak umpat bagawi lawan saudagar ngitu, mama marestui ai tulak," ujar sana. Umanya tahu ai kada bapacangan kawa manahani Angui, akhirnya diizinakannya Angui tulak bagawi wan si saudagar sugih tadi. Sebelum tulak, Angui titipkan ayam jago kesayangannya ka umanya supaya digaduh selawas inya bagawi. Nah, panuntun, jadi ai tulak bagawi si Angui ini. Di kapal ngitu, Angui bagawi liwar rajinnya, kadanya baik kababanaran. Saudagar ngitu makin percaya wan si Angui sampai dijadiakan tangan kanan sidin. Sakalinya leh, saudagar ngitu bisian anak gadis nang langkar banar. Uma, uma, karena liwar langkarnya maka si Angui ni jatuh cinta wan anak saudagar ngitu. Tapi apalah daya Angui kada kawa bapadah. Kada wani bapadah, maingat diri hanya urang suruhan abahnya, nasib haja lagi. Sakalinya pulang, si anak gadis ngitu mencintai Angui jua. Bah, pas banar cinta Angui bagayung basambut. Uhuy, akhirnya saudagar menyadari anak gadisnya ngini ada perasaan katuju wan Angui, kaitu jua sebaliknya, lalu ai saudagar menikahakan keduanya. Uma, uma, liwar bahagianya Angui dua laki bini ngintu. Waktu pun berlalu, kada lawas sang saudagar pun maninggal. Maka harta saudagar barataan diwarisakan ka Angui wan bininya. Uma, sugih banar wahini si Angui. Angui pun manarusakan usaha sang saudagar. Suatu hari, bini Angui mambawai bulikan ka kampung halaman Angui. Inya bapadah handak batamuan lawan umanya Angui. Angui pun mahakuni kahandak nang bini, lalu inya manyuruh awak buah kapal manyiapakan pelayaran. Tulak ai si Angui ka kampung wan bininya. But, but, bunyi kapalnya. Rupanya habar ngini sampai ka talinga umanya. Sidin himung banar. Lalu jar sidin tulak ka palabuhan sambil membawa ayam jago kesayangan Angui. Angui, kada lawas datanglah Angui. Umanya mangiau-ngiau ngaran Angui. Angui, Angui, anakku. Hah, siapa itu lah? Bini Angui nang mandangar itu asa bingung, lalu batakun, siapa kah binian tuha nang mangiau-ngiau pian tu? Angui sabujurnya tahu ai itu umanya, tapi Angui supan mangakuinya. Nah, kada tahu siapa itu. Penjaga, usir haja binian tuha tu, jangan diliatakan inya datang ka sini, ujar Angui. Buhan penjaga tu mausir umanya Angui. Pasti ai hati umanya sedih banar. Baulang-ulang sidin bapadah, Angui, Angui, ini umamu nah. Sambil manangis umanya mangiau, tapi Angui tatap haja kada baherani. Hati umanya hancur kada sakira. Sidin lalu badoa, Ya Allah, amun inya bujuran Angui anakku, maka barilah inya peringatan, ya Allah. Manangis umanya si Angui. Nah, imbah sidin badoa tu, tiba-tiba hujan turun sing labatan, kilat wan guntur manyambar kapalnya si Angui. Duar, duar, sakalinya kapal ngitu tabalah manjadi dua. Angui wan bininya maninggal saketika. Dua bagian kapal ngitu baubah manjadi gunung batu. Urang Banjarnya mangarani Gunung Batu Laki wan Gunung Batu Bini. Nah, penuntun, jangan sampai kita ni wani wan kuitan. Kena pasti kita kena hukuman dari Allah Ta'ala. Jangan sampai penyesalan datang badudi. Kikira itu haja kisah dari ulun, mudahan ada manfaatnya. Daun jambu sidangan amparan, daun tumbuh di dahan puhun. Ulun akhiri wan ucapkan salam, salah hilap ulun mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.